missing the ceremony this morning. Now, Lord Zazu, you may be losing. Bagi penggemar Lion King, ada fakta yang menarik nih yang kamu perlu tahu. Jangan sekedar mengaku menyukai filmnya, tapi ternyata kudet tentang info di baliknya. Makanya, tonton video ini sampai habis ya. Dad. You promised. Judul awal Lion King adalah King. Kenapa? Karena faktanya, singa tidak hidup di hutan. Yes. Well, forgive me for not leaping for joy. Jeremy Irons, si pengisi karakter Scar, sangat menyukai perannya. Mungkin karena itulah karakter Scar terasa begitu menyatu dengan pengisi suaranya. Simba. Ada rasi bintang Leo saat Mufasa sedang berbicara dengan Simba. Ayo, coba kamu temukan di mana. Are as wet as a warthog's back. My words are a matter of pride. Even you. Lagu Be Prepared awalnya diberi judul Thanks to Me. Lagu Thanks to Me tadinya akan ditempatkan saat Scar sudah menguasai Pride Rock. Tapi, ternyata dirasa lagu tersebut lebih pas ditempatkan saat sebelum Scar menguasai Pride Rock. Maka, judul lagu itu diganti menjadi Be Prepared. Oh, look, sire. The herd is on the moon. Adegan lari di Buan Wildebeest dibuat 3 tahun. Butuh 3 tahun untuk membuat 6 menit adegan Wildebeest berlarian dengan animasi. Kabarnya, kesulitannya ada pada bagaimana membuat Wildebeest tidak saling bertabrakan satu sama lain. Masih ingat ketika Simba membangunkan ayahnya? Nah, dari adegan tersebut sampai adegan Simba kabur dan tidak mau kembali ke rumah, ceritanya berlangsung dalam 2 hari. Mungkin kita tidak begitu memperhatikan dalam filmnya. Pengisi suara Timon dan Pumbaa awalnya mengikuti audisi untuk menjadi Hena. Tapi ternyata Nathan Lane dan Annie Isabella malah terpilih mengisi karakter Timon dan Pumbaa. Coba bayangin kalau Hena diisi suara mereka berdua. I've got a lovely bunch of coke. Pengisi suara Zazu adalah Rowan, Mr. Bean Atkinson. Rowan bukanlah penggemar berat film-film Disney. Dia tidak tahu lirik It's a Small World yang menjadi lagu di luar kepala bagi para penggemar Disney. Wow, nice one, Simba. Thanks. Man. Simba, Sarabi, Rafiki, dan Pumbaa adalah kata dalam bahasa Swahili. Simba artinya singa, Sarabi artinya khayalan, Rafiki artinya teman, dan Pumbaa artinya bodoh. Terakhir, karakter animasi Simba dan Scar dibuat di tempat yang berbeda, bahkan berbeda benua. Ini karena tim animator Simba dan tim animator Scar berbeda. Mereka saling mengunjungi satu sama lain untuk menyatukan keduanya. Demikianlah 10 fakta di balik film Lion King. Bagi kamu yang belum menonton film terbarunya, segera deh datangi bioskop terdekat. Dan kalau mau tahu fakta film lainnya, subscribe dulu dong channelnya.